ฟินแลนด์ประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีการคอร์รัปชันต่ำเป็นอันดับต้นๆของโลกและเป็นชาติที่ได้รับการจัดอันดับว่าคนมีความสุขที่สุดในโลก7 ปีซ้อนทำไมถึงเป็นเช่นนั้นฟินแลนด์ทำได้อย่างไร So and it's sort of eating if you have a corruption it's sort of eating something from your development and the initiative in the societyเมื่อเรานึกถึงฟินแลนด์ประเทศในสแกนดิเนเวียหลายคนจะนึกถึงความงามความขาวโพลนของหิมะและความสงบแต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกเท่านั้นเพราะฟินแลนด์ยังถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีการทุจริตน้อยเป็นอันดับที่2ของโลกจากดัชนีชี้วัดความโปร่งใสหรือ Corruption Perception Index หรือ CPI How low corruption rate affect to Finland people and society? I think it has a profound effect on the Finnish society. First of all, of course, we can trust our decision makers are making good decisions based on the best possible evaluation and not on the bribes. So, and it leads our whole society and the development to better direction. ซึ่งการได้อันดับที่ดีขนาดนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้มาเพราะโชคช่วยแต่มันเกิดจากทุกส่วนของประเทศที่ช่วยกันเกิดจากความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในสังคมทุกระดับและที่สำคัญที่สุดเมื่อคนในวัยผู้ใหญ่ทำสิ่งดีๆให้ดูดังนั้นการทุจริตจะไม่ใช่อะไรที่เด็กๆเห็นได้เลย There's a long tradition of trust in the Finnish society, starting from the, let's say, schools already. We trust our teachers, we trust our school managers, we trust our municipality leaders. So, in that sense, corruption is not part of anybody's everyday life in Finland. You don't come across on any corruption issue in Finland. When you're a kid and you start trusting the society, you start trusting the authorities and so forth. So the whole culture is built on those kind of things. I think that's maybe the cornerstone in our society that there's such a big trust and corruption is just not part of the culture. อีกเรื่องที่น่าสนใจสำหรับฟินแลนด์คือเรื่องของบทลงโทษที่บางคนอาจจะคิดว่าในประเทศที่การทุจริตน้อยนิดขนาดนี้หากมีใครทำอะไรแหกคอกสักคนบทลงโทษน่าจะหนักหนามากแต่ในความเป็นจริงแล้วท่านทูตยูริยาวิยาโฮกลับบอกว่าตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงเพราะการที่วัฒนธรรมฟินแลนด์ไม่ยอมรับการทุจริตทุกรูปแบบอยู่แล้วดังนั้นบทลงโทษจึงไม่จำเป็นต้องรุนแรงOf course, you get penalized if you are corrupted, but even the bigger penalty will be probably the stigma in the society because it's not accepted by anybody in the society. So the culture is like that, and so you get, of course, a legal judgment on the issue, but then you get the kind of societal punishment by the culture. It's not accepted in the society, so maybe that's why. And of course, the other thing is that the whole society is built on trust, which works so well, and starting even from the schools onwards. I think it's like because the culture of the society they cannot accept that. Yeah. So people don't do that. People don't do that in general. กระบวนการทางกฎหมายที่เข้มแข็งก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญและนี่คือหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในการป้องปราบการทุจริตฟินแลนด์เป็นประเทศที่ไม่ได้มีหน่วยงานการปราบปรามทุจริตอย่างจริงจังทุกอย่างจึงผ่านตำรวจตามปกติOf course, we must acknowledge that there is no corruption-free country in the world. There's some corruption everywhere, even in Finland. And when a corruption case happens, of course, normally the police is informed of the case. They start investigating, and once they have enough evidence, they will bring it to a prosecutor, and then it's taken to a court. And then that's the normal procedure in Finland, obviously. First of all, in Finland, we don't have a similar organization, so they don't have a counterpart in that sense.
So I suppose that's why we don't have a direct cooperation with NACC here. So the main cooperation route is through the police cooperation when there's practical cases to cooperate. They focus on this work since corruption in any society is sort of hindering the development, economic development, but also social development of the society. So I think it's extremely important in Thailand and other countries to try to get rid of the corruption in every form. So that's one of the hindrances for the development in Thailand, I suppose. Okay, and what is the cooperation between Finland and Thailand in the matter of preventing and combating corruption? Is there any cooperation between two countries? We don't have any let's say official cooperation on the issue, but certainly in every case where we need each other's help, I think Finnish police is in touch with the Thai Royal Police and they cooperate in issues trying to find out in different cases. เมื่อไร้ทุจริตความสุขก็เกิดขึ้นเป็นการแปรผันที่ตรงกันและทำให้ฟินแลนด์ครองแชมป์ประเทศที่ผู้คนมีความสุขมากที่สุดในโลกเป็นปีที่ 7 ติดต่อกันแล้วสารตั้งต้นของความสุขเริ่มจากพื้นฐานการใช้ชีวิตที่ดีต้องเริ่มตั้งแต่ระบบการศึกษาสวัสดิการสภาพแวดล้อมและอื่นๆที่ทำให้คนไม่ต้องเครียดกับเรื่องค่าใช้จ่ายความสุขก็ย่อมเกิดขึ้นสารตั้งต้นอีกตัวที่จะทำให้สังคมดีขึ้นได้ก็คงหนีไม่พ้นอนาคตของประเทศอย่างเด็กๆเพราะการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ด้วยความรักและการรดน้ำด้วยคำว่าความซื่อสัตย์เข้าสู่เมล็ดพันธุ์น้อยๆให้เติบโตพวกเขาจึงซึมซับและโตขึ้นเป็นความภาคภูมิใจกับสังคมที่ไร้สินบนและไร้ทุจริตWe have a very good education system that provides for our children. We have good universities as well, and education from the kindergarten until even through university is free of charge. So anybody can attend. It's very equal. So those are the starting points. Then we have a very good health system. In the society, and there's also social support for people who have difficulties in various ways. And then, as we talked already, there's a lot of trust in the society to authorities, to each other in the society, so that people can trust that whatever happens to them, it will be treated equally, and they have a chance in our society to do well in many ways. I think that helps out people, and there's always some kind of support available. Of course, people have all kinds of issues in their lives as everywhere else, but regardless of that, there's always some kind of support available, and they know that they can survive. Kids are learning when they are small already that there's no corruption, there's no bribery in any stage of their lives. They can receive health care without any corruption. They can receive very good education without any corruption. So when we are building trust like that in the society, it helps out very much and later in their lives. So I think that's the key probably in our case. แต่กว่าจะเป็นประเทศสวัสดิการที่ทำให้ผู้คนเชื่อมั่นมั่นคงมีสุขและไร้ทุจริตผลส่วนหนึ่งก็เกิดจากตัวประชาชนที่ต้องเสียภาษีมหาศาลที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ตามมาเพราะเมื่อให้ก็ย่อมได้ฟินแลนด์มีห้องสมุดที่ดีที่สุดในโลกอยากเรียนทำกับข้าวก็มีห้องครัวให้ยืมอยากตัดเย็บเสื้อผ้าก็มีจักรมีคนสอนปรัชญาในการศึกษาคือการเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้และนำมาสู่การบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพเมื่อให้เยอะสิ่งที่ได้กลับมาก็คุ้มค่าคนต่างชาติหลายคนที่ย้ายไปอยู่ที่นั่นก็ยังรับรู้ได้ถึงความเชื่อใจกันในสังคมจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมฟินแลนด์จึงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการทุจริตน้อยที่สุดในโลก